Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, afiat, panjang umur pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada keridhaan Allah di dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Salih. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratul i'tibar wal buka wal ihtimam bi amril mauti idza ra'au janazatan. Termasuk akhlak dan sikap salafun saleh, mereka banyak mengambil pelajaran dan banyak menangis serta mementingkan akan perkara kematian. Idza ra'au janazatan, apabila mereka melihat jenazah. Salafun saleh banyak mengambil renungan, pelajaran, bahkan menangis dan menganggap penting benar perkara kematian apabila mereka melihat jenazah. Bahasanya kayak ini. Amun salah satu salafun saleh melihat atau menghadiri melayat kematian orang dan sidin memandang jenazah itu, entah dibungkus kain kafan sudah atau di dalam keranda sudah. Kalau sudah melihat langsung dengan jenazah, maka banyak mengambil pelajaran dalam arti beringat di diri dan mengingat bahwa suatu saat sidin pun kayak itu juga posisinya. Bahkan kada sedikit sebagian salaf soleh itu kalau sudah hadir malayat jenazah, 3 harian setelahnya kada nafsu makan sama sekali karena ingat kematian. Kada mau makan, hambar seberataan makanan minuman kalau melihat jenazah. Kenapa jadi kayak itu? Karena langsung memposisikan dirinya, aku pun suatu saat pasti nang kaya itu juga. Kematian itu nang kaya di hadapan langsung. 3 hari, ada yang seminggu rubah rasa makan. Hambar berataan. Berbeda jer ulun kebanyakan kita. Kita ini kadang
jenazah dalam rumah. Jenazah itu dalam rumah meninggal. Petugas-petugas di dalam mengurusi. Kita melihat. Lalu kita dudukkan di luar. Di kursi plastik biasanya. Kursi nang disusun. Habang, biru, hijau kursinya. Bernomor biasanya. Dudukan santai berokokan. Bepandiran pembahasan nang kadada kaitannya lawan mengingat kematian. Bahkan ada nang offside, bepandiran di luar, pecah tertawa, entah apa dipandirakan. Jenazah di tengah rumah, yang di luar yang melayat, tatawaan, atau setidaknya berkisahan hal-hal nang kadada kaitan lawan akhirat. Malam tadi Barcelona kalah, itu dibahas. Jenazah di tengah rumah. Adapun salafun saleh jauh benar lawan kita seberataan. Bahkan disebut dalam Tanbihul Muqtarin, Imam Usaid bin Hudair, Sidin apabila melihat jenazah, rubbama taraka al-akla wa syurba ayaman. Kadang ketika Sidin melayat jenazah, beberapa hari setelahnya kada makan, kada minum sama sekali. Kada kawa, bukan cuma ubah rasa, makan minum kada sanggup. Kenapa? Berpikir kematian akan menjemput. La ilaha illallah. Bahkan Imam Usaid bin Hudair ini kharaja marratan fi janazatin. Suatu hari umpat melayat orang mati, lalu umpat Sidin menggiring jenazah itu sampai ke kubur, ke liang lahat. Falamma adkhalu al-mayyit al-qabra ghusyiya alaihi. Ketika orang-orang memasukkan jenazah dalam kubur, Sidin melihat Sidin pingsan, gugur, rabah di tempat. Fama raja'u bihi ila baitihi illa fin na'syi. Ketika dibawa bulik, Sidin dibawa di atas tandu karena pingsan, hilang kesadaran. Bayangkan umpat melayat sampai ke kuburan. Ketika jenazah diturunkan dalam lubang liang lahat, melihat Sidin langsung rabah di tempat. Tandu nang tadi dibawa, gasan mayat nang dikuburakan, menjadi alat membawa awak Sidin balik ke rumah. Karena apa? Saking ketakutannya melihat lubang kubur. Berpikir langsung, nih lubang yang mirip bentuknya, dalamnya kurang lebih, aku pun kayak itu juga masuk kena. Badanku terbujur kaku, ditutupi kain putih, lalu ditimbai orang tanah sampai tertutup seberataan. Siup Sidin. Jadi tandu yang dibawa pertama gesan membawa jenazah, itu juga nang membawa Sidin bulik ke rumah karena hilang kesadaran. La ilaha illallah. Jauh kita nih. Kita berbaya mengantar jenazah ke kuburan kadang. Bulik nih setelah tuntung, talqin, doa, seberataan, bulikan bubar dari kubur. Ada yang menyawat ke warung nasi padang lah mbahnya. Iyalah.
ada nang bebelok ke kanan, mencucuk pentol dengan santainya. Bukan kenapa-kenapa, halal, boleh aja makan, karena masalah. Cuma renungan kita, jauhnya bang kita nih lawan salafun soleh. Nang kadang makan berhari-hari setelah melihat jenazah. Yang bahkan pingsan di tempat melihat jenazah diturunkan. Nah, bukan berarti haram makan nasi padang, kada. Cuma renungan kita, jauhnya kita nih. Rasa takut, khawatir terhadap kematian, ampun kita dibanding salaf jauh benar. La ilaha illallah. Wa kana al-A'masyu yaqul kunna nashhadul janaiza wa la na'rifu man yu'azza li'anna al-huzna qad amma an-nasa kullahum. Imam A'mash bercerita, dahulu kami menghadiri pemakaman para jenazah. Kami melayat banyak orang meninggal, ujar Imam A'mash. Ketika sampai lokasi, kami bingung siapa yang harus ditakziah. Takziah itu berbelasungkawa. Bingung siapa keluarga mayat yang harus diucapi belasungkawa. A'dhamallahu ajrakum misal ucapannya. Kenapa bingung? Seberataan menangis, seberataan murung, seberataan sadih. Kami bingung mana kerabat yang ditinggal nih, supaya mengucapi belasungkawa. Seberataannya murung kadang nang bepandirnya, lalu bingung. Itu era bahari. Seikung meninggal, seberataan merasa. Kalau kita wah ini kan seikung meninggal, yang murung muha bakas menangis, muha pucat keluarga mayat aja. Nang di luar mariga imbah manutoy ayam. Nang di luar senyum, habis kadang 4 batang rokok. Ketahuan mana keluarga nang ditinggal, kelihatan muha habis nangis. Ada bahari, ujar Imam A'mash, barataan muha bakas menangis, berdiam kada dalam bepandirnya. Bingung man yu'azza, siapa yang harus dibelasungkawai. Li'anal huzna qad amman nasa kullahum, karena kesedihan merata keseberataan orang. Coba ikan nabian lihat-lihat, ada orang meninggal, tetangga kah, kawan kah, pian membesuk, itihi muha-muha orang dah. Yang muhanya bangkak habis menangis tu kerabatnya dah. Entah dang sanak, entah anak, entah bini dan yang lain. Lihati pulang muha yang lain yang duduk di kursi plastik. Takorihing gak ada, santai gak ada. Berapa batang habis rokok, tu lain keluarganya berarti. Ada zaman Imam A'mash barataan murung, barataan nah kayak kerabat pada orang lain, orang jauh. Kenapa? Saking khusyuknya hati merenungkan kematian. La ilaha illallah. Wa marra Ibrahim az-Zayyat ala jama'atin yatarahamuna ala mayyit. Suatu hari Imam Ibrahim az-Zayyat Sidin melihat ada sekelompok orang yatarahamuna ala mayyit, yang merasa kasihan dengan orang yang sudah meninggal. Jadi suatu hari Imam Ibrahim az-Zayyat berjalan. Kebetulan lewat satu pemukiman, di situ ada orang meninggal. Dilihat oleh Imam Ibrahim az-Zayyat, orang-orang lagi berpandiran, yang dipandirakan kisah mayat yang meninggal. Kasiannya, sungsungnya inya mati kayak itu. Kasiannya inya meninggal,
kada disangka-sangka kasihannya inya wafat mengasihani mayat nang meninggal. Lalu ujar Imam Ibrahim Az-Zayyat, faqala lahum khafu ala anfusikum khairul lakum. Bebuhanikam, ujar Imam Ibrahim Az-Zayyat, takut dan cemaslah untuk nasib diri kalian masing-masing, itu lebih baik bagi kalian daripada mengasihani mayat nang meninggal. Lebih baik ikam merenungkan diri ikam masing-masing nang hidup daripada ikam merasa iba kasihan dengan nang meninggal. Kenapa? Fa inna mayyitakum qad jawaza thalathan. Karena orang yang meninggal nang kalian kasihani ini sudah lolos 3 perkara. Ketika inya meninggal tuh lolos, inya lewat 3 perkara. Yang pertama, ru'yatu malakil maut. Inya sudah melihat bagaimana malaikat maut secara langsung. Sudah lewat, inya meninggal dah. Yang kedua, dzauqu mararatil maut. Inya sudah merasakan perihnya, padihnya kematian. Meninggal bang sudah. Yang ketiga, wa amnu min su'il khatimah. Inya sudah damai, aman dari keadaan su'ul khatimah. Buktinya wafatnya baik-baik aja. Inya 3 buting dah lolos. Sudah bertemu malaikat maut, kada perlu takutan lagi nya. Sudah merasai sakitnya, padihnya, dicabut nyawa. Yang ketiga, inya husnul khatimah sudah. Ikam-ikam nang kisah-kisah iba, kisah-kisah mengasihani, belum lagi ketemu nang 3 nih. Kita nih belum merasai. Jangan pina musti kasihannya inya, sungsungnya inya meninggal, kasihannya inya anum, kasihannya inya sudah lewat nang masa-masa sulit 3 buting itu. Kita nang hidup belum lagi. Dan kayak apa kita melewati nang 3 itu? Nah, ini jar Imam Ibrahim bin Zayyat, khafu ala anfusikum khairul lakum. Cemaslah pada nasib diri kalian masing-masing, ini lebih baik, lebih bagus daripada ikam mengasihani orang nang meninggal nih, nang ikam besuk, nang ikam layak. La ilaha illallah. Kada gegampangan lah nasihat Imam Ibrahim bin Zayyat ini. Kadang kalau dipikir-pikir, kita nih ada orang meninggal, mentang-mentang yang meninggal ini lebih anum umurnya pada kita, lalu kita berucap, kasihannya inya masih anum, hanya 30-an, belum 40 meninggal inya, kasihannya inya. Samantang kita umur 50 misal, kada perlu kasihan lawan inya lolos 3 hal sudah melihat malaikat maut, merasakan padihnya dicabut nyawa, dan inya husnul khatimah, meninggalnya garing misal, bukan lagi maksiat, bukan lagi berbuat dosa, bukan lagi mabuk, meninggalnya garing, sakit, yang mana dengan sakit itu dosa-dosanya mungkin diampuni. Ikam nang pina musti mengasihani, belum tentu senyaman inya ketika meninggal. Jangan sementang umur lebih tua lalu kisah iba dengan nang meninggal anum. Pikirkan ikam kena kalau mati kayak apa? Nah, kayak itu maksud Imam Ibrahim bin Zayyat. La ilaha illallah. Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum kathratul huzni wal hammi kullama tadakkarul mauta wa sakaratihi. Mereka para salafun saleh bersangatan sedih dan bersangatan dibebani pikiran mereka setiap kali mereka mengingat-ingat kematian dan setiap kali mengingat-ingat proses-proses sakaratul maut menuju kematian.
bersangatan sedih dan bertambah beban pikiran ketika mengingat kematian dan mengingat kayak apa detik-detik menjelang nyawa dicabut. Jadi salaf soleh itu kalau mengingat kayak apa batang tubuhku nih kalau nyawa dicabut oleh malaikat maut, kayak apa rasa sakit nang pacang aku rasakan ketika rohku dicabut. Kalau ingat itu langsung sedih, langsung berpikiran, langsung mandam gitu, nah, mikirkan itu. Rasa beban itu tertumpuk di kepala, mahmum dalam bahasa Arabnya, kalau mengingat kematian. Kita bang kayak apa? Diingatkan tentang kematian, diingatkan dahsyatnya siksa kubur. Sebagian kita santai aja. Kadang malah menenawakan, diketawakan orang mengingatkan kematian. Apa igam, aku anum masih. Aku olahraga terus, sigar awak. Wah, aku nih dijaga makan gak ada sembarangan. Kenapa? Lawas lagi aku. Mahadang 5 kali ganti presiden dulu. Wah. Kematian bukan berarti kawa ditentang dengan kita menjaga kesehatan. Bagus olahraga, jaga kesehatan, ikhtiar, bagus. Cuma kalau Allah sudah mentakdirkan mati kita. Berapa banyak orang nang hari-hari batuk terus. Bertahun-tahun batuk manggah. 5-6 tahun manggah batuk, kada mati-matinya. Orang nang hari-hari olahraga, menjaga kesehatan, kada berokok, hara orang jah motor mati. Misteri kematian itu. Jangan ada pian, aku lawas lagi, panjang umurku masih. Berapa banyak nang lebih anum tadahulu pada nang tuha-tuha. Apalagi amun kita membaca Tanbihul Muqtarin, dikisahkan Imam Sya'rani, kana al-Hasan al-Basri idza hadara qabda ruhi ahadin min ikhwanih. Imam Hasan al-Basri apabila hadir langsung melihat orang dicabut nyawanya, sakaratul maut, melihat langsung orang proses dari masih hidup sampai meninggal, sampai menghembuskan nafas terakhir. Kalau Imam Hasan Basri hadir melihat langsung seseorang yang dicabut nyawanya, dari inya sakaratul maut hidup sampai hilang lalu dicabut roh, apa yang terjadi pada sidin? Yamkutu ayyaman la yaduqu ta'aman wala syaraban innama huwal buka wan nahib. Beberapa hari setelahnya sidin kada merasakan rasa makanan, kada juga meminum sesuatu, yang ada hanya tangisan serta desak-desak atau isak-isakan tanda kesedihan. Berhari-hari setelahnya Imam Hasan Basri kada kawa makan, kada kawa minum, yang ada isakan-isakan tangis, suara-suara kecil, tangisan-tangisan halus yang berhari-hari. Kenapa kayak itu? Membayangkan diri sidin seorang kayak apa? Nyaman gak ada ketika roh dicabut dari awak. La ilaha illallah. Wa kana Sufyan ats-Tsauri idza dzakaru baina yadayhi al-mauta la yantafi'u bihi ahadun ayyaman. Wa idza sa'alahu ahadun an syai'in yaqulu la adri. Imam Sufyan ats-Tsauri idza dzakaru baina yadayhi al-mauta,
apabila orang-orang sekitar Sidin mengisahkan kisah riwayat-riwayat kematian. Imam Sufyan Ats-Tsauri duduk bersama kawan-kawan dan kawan-kawan Sidin berkisahan tentang kematian, dahsyatnya kematian dan yang lain-lain. Sidin mendengar apa yang terjadi setelahnya. La yantafi'u bihi ahadun ayyaman. Orang lain kadakawa mengambil kemanfaatan dari Sidin sama sekali beberapa hari setelahnya. Artinya Imam Sufyan Ats-Tsauri setelah dikisahkan tentang kematian dan riwayat-riwayatnya nang kayak orang nang kosong kadada roh di awak. Ini saja. Orang lain bertakun tentang ilmu, Sidin jawab kada tahu. Kayak apa orang nang model kosong, kadada gerakan, mata pandangan kosong, berjalan letoy. Kayak itu Imam Sufyan Ats-Tsauri kalau dikisahkan pada Sidin tentang kematian. Kadada nang kawak mengambil manfaat lawan Sidin. Ibarat kalau orang minta tolong, ambilakan bang, pulpenku gugur. Sidin kadang kada nyambung di pandiri. Kosong. Kenapa? Fokus kepala dan hati ingat kisah-kisah kematian yang dikisahkan. Wa idza sa'alahu ahadun an syai', kalau ada orang bertakun ilmu kepada Sidin, yaqul, Sidin menjawab, la adri, kada tahu nah. Kada kau mikirakan, hilang rasa, kosong. Nah kayak itu salaf bahari dikisahkan kematian. Jauh dan jauh benar lawan Tuhan kita. Malam hadir tablik akbar, penceramah mengisahkan dahsyatnya sakaratul maut, dipaparkan riwayat kisah bagaimana sakaratul maut, dahsyatnya detik-detik menjelang roh dicabut. Duduk kita hadir mendengarkan. Tuntung tablik akbar jam 11, bulik berkendaraan, duduk kita di Lamongan makan imbahnya. Maka minta tambahi pamannya ulang sambal. Nah ini kada haram, makan tuh kada haram. Cuma kalau dipikir kenapa kawak itu kita. Sedangkan bahari-bahari salaf itu kalau sudah diingatkan kematian hambar, mati rasa, kosong, membayangkan kayak Pasidin suatu saat. Allahu Akbar, jauh benar kita nih. La ilaha illallah. Lalu dikisahkan wa kana Ibnu Abbas yaqulu lamma jaa malakul mauti ila Musa alaihi salam liyaqbida ruhah qala ya Musa asharibta khamran al-yawm. Sayyidina Abdullah bin Abbas bercerita, ketika malaikat maut mendatangi Nabi Musa dengan tujuan mencabut roh Nabi Musa. Artinya ketika Nabi Musa sampai ajal dah. Lalu malaikat maut mendatangi Nabi Musa. Malaikat maut berkata pada Nabi Musa, "Ya Musa, wahai Musa, asyaribta khamran al-yawm? Engkau hari ini minum khamar kah?" Ini taktik malaikat maut lah. Strategi malaikat maut mencabut roh Nabi Musa. Wahai Musa, engkau minum khamar kah hari ini? Mabuk kah hari ini? Faqala, dijawab oleh Nabi Musa, subhanallah, inni shaim. Nabi Musa ini terkena penyarikan. Tegas. Subhanallah, bahasanya, mana mungkin aku mabuk? Inni shaim, aku dalam keadaan puasa, jawab Nabi Musa. Fastankahahu faqabada ruha fi nakhati. Lalu jar malaikat maut, coba pang bahinak di parak muhaku. Kisah-kisah memastikan bujurlah ikam nih puasa. Kayak apa bau muntung ikam. Dan ingat nih strategi malaikat maut untuk Nabi Musa. Coba bang bahinak
Artinya nang keluarkan udara dari muntung di parak muhaku jar malaikat maut. Hah, gitu nah. Bujur kada kayak apa baunya? Kisah malaikat maut menakuni. Fastankahahu faqabada ruha fi nakhati. Lalu Nabi Musa memaraki malaikat maut hendak mengeluarkan udara tadi ini supaya yakin malaikat maut aku kada mabuk, aku puasa gitu nah. Dan kada mungkin Nabi Musa mabuk. Walaupun zaman Nabi Musa khamar kada nang kaya hukum di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi Muhammad pun khamar itu ada tahapan sampai diharamkan. Sebelumnya sahabat sebagian ada yang minum khamar. Nabi Musa kada mungkin mabuk. Cuma ini strategi malaikat maut. Sini Bang coba berhinak parak aku jar malaikat maut. Ketika berhinak cabut malaikat maut roh Nabi Musa alaihissalam langsung. Supaya ada di mama ya Nabi Musa. Faqila lahu ba'da mautih, meninggal Nabi Musa, lalu malaikat maut menjumpai Nabi Musa pulang. Kaifa wajadta mauta ya Musa? Wahai Musa, jar malaikat maut. Wahai Nabi Musa, kayak apa engkau dapati rasa kematian tuh? Kayak apa rasanya mati itu? Faqala, Nabi Musa menjawab, kasyatin yuslahu jilduha wa hiya hayyatun. Rasa kematian itu, jar Nabi Musa, sebagaimana kambing dikuliti kulitnya hidup-hidup. Kambing hidup-hidup lalu dikuyak kulitnya, ditarik sekaligus brak sampai paculan. Itu rasa sakit kematian dari Nabi Musa. Dan itu sudah diringankan Allah bagi seorang nabi. Kira-kira dikuliti hidup-hidup tuh sakit kada? Pian tahu rasanya ketika jari batis kita pecah takuyak. Pernah lah pian. Musim panas kadang bagian ibu jari batis itu takuyak. Ada kadang kulit itu rabit sedikit. Ditarik padih, dijajakakan padih. Pernah lah pian. Ada mungkin kada pernah. Lakian apa lagi? Takuyak sedikit kulit dijajakan padih. Coba sekali-kali kalau rabit kayak itu pulang, ikuti ujung kulit itu, tarik bakajut, crok. Bayangkan padihnya ya Pak. Itu hanya sebuting kulit luar. Rasa kematian itu jar Nabi Musa ibarat kambing dikuliti ketikanya masih hidup, rak dicabut kulitnya dari awak. Kayak apa bayangkan sakitnya. La ilaha illallah. Kuku nih tapacu sakitnya minta ampun. Atau tadi jenggon batis kulit. Kematian lebih sakit dan sakit dan sakit daripada itu. Kada kegampangan. Mudah-mudahan Allah ringankan sakaratul maut kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah. Kada kegampangan. Salafun saleh itu kalau dikisahkan sekitar al-maut, seputar kematian. Dan ini renungan bagi kita berataan, kayak apa kita jauhnya perbandingan kita, khususnya masalah khusyuknya hati mengingat kematian. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat. Ini mohon maaf suara ulun sedikit serak-serak basah, bukan ulun garing, kada ulun wagas sihat walafiat alhamdulillah, tapi faktor ketika ulun ada acara di pedalaman sampit diunjuki mik nang kadepas nang murah, lalu sadetnya suara ulun karena itu di kampung di pedalaman jauh, sehingga ini 2-3 hari ini masih parau. Ulun sehat wagas kada beimpus, kena mun beimpus lumpat wae. Wallahu a'lam.